yogi nya atwet Satipatthana ဆိုတဲ့ဘုရားနှစ်သာရနဲ့ပြည့်စုံတဲ့အ내အဓိပ္ပာယ်ကိုစာရွေးနဲ့လက်တွေ့နှစ်ခုပေါင်းစပ်ပြီးတော့ဤမျိုးနဲ့ရှင်းလင်းတင်ပြချက်တွေတော့ယူသေးသေးနဲ့စိုက်နားထောင်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေဖို့တော့တော်တော်လေးရေးလည်းပြုလုပ်ပါပြီဒီကောကခြေခံရှိထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်နာဘူးထမှာဆိုတဲ့အတိုင်းထပ်ပြီးတော့နာကြရတဲ့အတွက်ပို့ပြီးတော့ကြည်ကြည်ညက်ညက်ဖြစ်ဖွယ်ရရှိပါတယ်ခုတရားစဖွင့်တဲ့အချိန်ကစပြီးတော့တိတ်တွန်းတဲ့တရားလေးတွေပြုဆံတရားသတိပဋ္ဌာန်အဓိပ္ပာယ်လေးပေါ့လေပြောလို့တော့တော်တော်လေးတော့ပြီးတော့ပါပြီဒီနေ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့စပ်ပေါင်းတဲ့အနေနဲ့ပြောရမှာပေါ့အောက်ကံဒိဋ္ဌဝါပက္ခန္ဒိဋ္ဌဝါပဋ္ဌိတ်ဝါဘောဓတိပေါင်းစပ်ပြီးတော့ခြုံပြီးတော့ပြောရမှာပေါ့So far we have discussed the essential meaning of Satipatthana, both from the theoretical and practical aspects. So perhaps by this time, those yogis who have attentively listened to the talk should now understand it properly, especially for those who have already understood the meaning of Satipatthana. They'll be able to digest properly. And so far, since the meaning of Satipatthana has been discussed, today we shall just conclude the meaning with the explanation of the qualities of Satipatthana, such as Akantayatva Bhavaditi, Patrayatva Bhavaditi, Pekkantayatva Bhavaditi, and so on. Satipatthana ရဲ့လူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကတော့ရှုခွင့်အာယုံ၌ကပ်၍ဒီကမပြတ်အမှတ်ရသောတတိလို့ဒါလူရဲ့အဓိပ္ပာယ်ပါသို့တော့အဲ့ဒီတတိဟာအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးဖြစ်ဖို့လိုအပ်တာမို့လို့ပဋ္ဌာနာကပိုက်ဂုံပြုပုံလေးတွေပေါ့လေထူးခြားတဲ့အနေကလေးကိုထည့်သွင်းပြီးတော့ရှုခွင့်အာယုံမှာကပ်၍ကြည့်တယ်ဆိုတာတာမန်ကတ္တာမျိုးလောက်လားဒီလိုတော့မဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့ပြီးတော့တာမန်သက်ဝင်တာမျိုးလောက်လားအာယုံနဲ့ဝင်သွားတာအရှိန်အဟုန်မပါတဲ့သက်ဝင်မျိုးလားဒီလိုလည်းမဟုတ်အရှိန်အဟုန်ပါတဲ့သက်ဝင်မှုရှိတော့ရှုခွင့်အာယုံမှာမမိတမိမထိတတိတစိတ်တစ်ပိုင်းလောက်ဒီလိုသက်ဝင်တဲ့တတိမျိုးလားဆိုတာအဲ့ဒါမျိုးမဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့အကောင်းဆုံးအမျိုးအစားအကောင်းဆုံးတတိဖြစ်ရေးဆိုတာအာယုန်ထဲမှာသက်ဝင်ပြီးတော့ကတ္တိမပြတ်ဖြစ်တဲ့တတိဖြစ်ရမယ်အဲ့ဒီသက်ဝင်ကတ္တိတဲ့တတိဟာလည်းပဲအရှိန်အဟုန်ပါတဲ့သက်ဝင်ကတ္တိတဲ့တတိဖြစ်ရမယ်အရှိန်ဟိုကပါတော့ပြာပြာသလဲနဲ့ပေါ့လေချော်ထွက်ပြီးတော့မပြတ်မနှံ့ဒီလိုခါမျိုးလည်းမဟုတ်ဘူးပြတ်မြန်နှံ့နှံ့ခြုံပြီးငုံပြီးအာယုံကိုခြုံပြီးငုံပြီးတိမ့်ပြီးတဲ့အရှိန်ဟုန်ပါတဲ့တဲ့ဝင်မှုမျိုးဆိုတာပေါ့လေအစစ်ကျန်ကံများဖွင့်ဆိုထားတဲ့အတိုင်းတစ်ပိုက်ချင်းပေါ့ဒီစာတို့နဲ့လက်တွေ့နဲ့ပေါင်းစပ်ပြီးတော့ရှင်းပြခဲ့ပါတယ်အဲ့ဒီဤတိုင်လို့ရှိရင်
Satipatthana ha Satipatthana ha Mayamu ha Tani Musa Kongzu Chila Nainoda. The essential meaning of Satipatthana is to activate mindfulness continuously on the object of attention. Now to do that, we need to do to the best of our ability. Supreme quality is needed, that is needed. It is given by the expression Pa as the supreme or special quality of Satipatthana. Is the mindfulness which is activated, is it just in an ordinary sense, ordinary activation, ordinary fixing of the mind on the object? It is not so. Is it ordinary penetration of your mind into the object? It is not so. Or is it without any force? It is not so. It has to be with force and proper penetration and activation, not just skimming over it or half-heartedly nor partially. It has to be done with the best of your ability. It has to be of supreme quality. And by being able to penetrate it with force and activation. But when you do so, do you have to do it in a hurry? If you do it in a hurry, you will overshoot it. You don't do it in a hurry. You do it properly, meticulously, so that your noting mind will be able to cover up, grasp the object, and be able to spread over the object of meditation in its entirety. Such qualities are being given in the text, and we have explained, or we have discussed these things one by one. So if you do that in this sense, in the spirit of Satipatthana, then you are bound to progress day by day. Jini mani leve ya bido teke leve shukwen ayune masine te ao yue su hu zanzabole pavi sira shukwen ao si shibate sei swezwe mye kani ao asai mu leve pavi so lo shi yen edi sei swan naku ha Tati amyosa account of she to it. Anika talk of you. This one who pani the Tati ha Kenidora Malosara South Pane the Bobo Nimia Chow me, go me, things in me or what Hamidora. So yes, my family is so that she as mammy I won't say her. Sai chani, Bema Mabiro, I would keep what Samadhi, I would keep what Sharva Ayu, Jituaji, Piantuaji, Mashiva, who did I do yet, Tabawa Ahmadana. Janu Matra Kali TV, the one. Pian Bido, Luan Bido, Same Bido, Madwave, Shuyauma, Sugale, Secretary, Chava, the Tamari. The tea count the law, Shuquin Ayuma, Mamia the law, Susai Tamari, in the Loyala. The May, Tamari, our Lofu Malo, Ayumida, never did the Maria Piera. There are
တအာယုန်လေးစုစည်းပေးတယ်တဲ့သူ့အလုပ်ကဒါပဲသူ့ရဲ့တဘာသဘာဝကအာယုန်တစ်ပါးစိတ်ပြန်သွားခြင်းမရှိတာသူ့ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကိစ္စကစိတ်ကိုတအာယုန်ထဲမှာစုစုစည်းစည်းဆောင်ရွက်ပေးတာသံမိဒနာရစခေါ်တယ်အဲ့ဒီဒီကိစ္စလေးလည်းပဲကြည်ပြင်းလာတာပါပဲတခြားတစ်ပါးလည်းစိတ်ကလည်းမထွက်ဘူးသူရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကသူနဲ့တွဲပဲစိတ်ကိုအာယုန်တစ်ခုထဲမှာစုစည်းပေးတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုမှန်းရစုစိုက်ရအာယုန်မှာငြိမ်ပြီးတော့ကြာသွားတယ်စုရက်သွားတယ်တော့ဒါပါပဲအဲ့ဒါကသူကငြိမ့်သက်ခြင်းပေါ့ငြိမ့်သက်ခြင်းအာယုန်ထဲမှာစုရက်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါ့လေစုရက်တဲ့ငြိမ်ကြတဲ့အနေအားဖြင့်အချင်းရာရှိပါတယ်လို့ဒီလိုဆိုပါတယ်သူကတော့အဲ့ဒီတမာရီကသူကခဏိကတမာရီလို့ခေါ်ပါတယ်အာယုန်တဲ့ပေါ်ကြိုက်မှာချိန်သားကြိုက်စီအားဆိုင်ပြီးတော့ဆွဲမဲ့ဆိုတာရှုလို့ရှုရအာယုန်ပေါ်မှာစိုက်ပြီးတော့ကြာသွားတာမပြတ်တော့ဘူးလားပါပဲစုစုစည်းစည်းလေးဖြစ်သွားဥပ္ပသန္တာပိစုပ္ပတ္တနာဆိုတာငြိမ့်ပြီးတော့စုရဆိုတာစုရဖြစ်သွားတာတော့အဲ့ဒီသမာဓိကတတိဖြစ်တိုင်းသူကပါနေတော့တာပဲတတိ10ချိန်ဖြစ်ရင်သူကလည်းပဲ10ချိန်ပဲတတိအချိန်တရားဖြစ်ရင်သူကလည်းအချိန်တရားဖြစ်တာပဲသူကတော့အဲ့ဒါလေးစုဆောင်းနေရတာပါပဲအဲ့လိုစုဆောင်းလို့ဖြစ်ရင်ပွားလာတာပါပဲမြားလည်းမြားလာတာပါစိတ်တွေလည်းအားကောင်းလာတော့တာပါပဲအားကောင်းလာပြီဆိုရင်ငါကလည်းပဲချိန်ရွယ်ပြီးတော့မှတ်နေတာဖြစ်တော့အဲ့ဒီချိန်မှုကလည်းပဲအလေးချိန်ရတော့ရှုခွင်းတဲ့အာယုန်နဲ့လည်းပဲတဲ့ရတာတမာရီကလည်းပဲစိုက်ကြအာယုန်နဲ့လည်းတဲ့တမာရီကလည်းအာယုန်မှာစိုက်ကြပြီဆိုလို့ရှိရင်စိုက်ကြရအာယုန်အမှန်တိုင်းသိတော့တာပဲအဲ့ဒီအမှန်တိုင်းသိပြီးတော့တာဟာပညာပါပဲအဲ့ဒီပညာကစာကပြောလို့ရတဲ့ပညာမဟုတ်ဘူးဆရာကပြောလို့ရတဲ့ပညာမဟုတ်ဘူးကိုယ့်ကိုတွေးစားပြီးတော့ဆင်ခြင်တုံနဲ့ရတဲ့ပညာမျိုးမဟုတ်ဘူးအတ္တပစ္စက္ခစာပါလေကိုယ်တိုင်သဘာဝကိုမျက်မှောက်တွေ့လိုက်သိလိုက်ရတဲ့ပညာပေါ့လေအဲ့ဒီပညာမျိုးရပါတယ်တော့အဲ့ဒါတော့အမှားမရှိဘူးအမှားမယ်နောက်လို့သူ့ကိုသမာဓိရှိလို့ခေါ်ပါတယ်အောင်နေမှစိတ်နဲ့တည့်တာကတော့သမာသင်္ကပ္ပလို့ခေါ်ပါတယ်စိုက်ကြသွားတော့သမာသမာဓိလို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုရဲ့အကူအညီနဲ့အထူးသဖြင့်သမာဓိရဲ့အကူအညီအနည်းဆုံးပညာရဲ့အကြောင်းသမာဓိရဲ့အကူအညီနဲ့အသိပညာလေးဖြစ်လာတာပါ Once you are able to grasp this correct practice, you aim at the object, you note so that your dirty mind is properly aimed at the object of attention. This aiming is a jhanic factor, a factor of jhana absorption. Then you apply energy. So if you apply these two mental powers, energy and aiming or precision, then you are bound to obtain the best quality of sati. Then you will not miss the object. Instead, you will be able to grasp the object. If you are able to grasp the object in this way, you are bound to concentrate your mind on the object. As is said about the quality of samadhi, avaikripo samadhi, concentration is such that the mind doesn't go anywhere else. It doesn't run away, nor is there any distraction. Instead, it falls calm and collected on the object of attention. That is the nature of samadhi.
As much as you are able to activate your mindfulness, you are bound to concentrate your mind on the object. You don't need to make effort to concentrate. If you are able to activate mindfulness, then your mind is bound to become concentrated. As soon as you are able to grasp the object, there will be concentration. And the mind will fall calm and collected on the object of attention. That is the function of samadhi, concentration. It falls calm and collected on the object of attention. This is the function of samadhi, consolidation of the mind on the object. Since the mind doesn't go anywhere else, there's no distraction, the mind becomes concentrated. It falls calm and collected on the object of attention. So that this is the manifestation of concentration, samadhi. And this kind of concentration is known as Khanika samadhi, momentary concentration. With the application of these two mental powers, energy and precision or aiming, you are bound to gain concentration. If you apply one moment of sati, there's bound to be one moment of concentration. If you activate 10 moments of sati, you are bound to gain 10 moments of samadhi. And if you activate 100 times, 100 moments of sati, you are bound to gain 100 moments of samadhi, concentration. So initially, you have this aiming power, you aim your mind at the object. As much as you aim your mind, the Nodi mind will be concurrent with the object. And as much as it is concurrent, there is bound to be concentration. And as much as you gain concentration, you are bound to gain the true knowledge of the object noted. That is called panya, wisdom or knowledge. Now this kind of knowledge is not the knowledge which you gain from teachers or books or hearsay or imagination or fantasies. Instead, it is the knowledge gained from your own experience, known as Atta Pachaka, experiential knowledge or direct knowledge. And this is known as Samadhi, the right understanding or right view. And aiming correctly is Sammasankappa, and concentrating rightly is Sammasamadhi. Mamma Chino, I never say that 9 days, 10 days, or the Ludo Amam Kamahu. You can out the Shimate say, don't put a Wuria, be that a Wuria, pin 9 days, the Ludo Amam Kamahu. So a legend alone. Changing video, as a video, some is by Shumania, a legend lonely. Dead Alessi, the Dead Alessi, the Lord Alessi, the meat Alessi, the Burma Savannah. Yapi legend of Bogu ha Pimaku, changing video body. Kaloku, as I video, Pionia. That do look, but one leading army. There are chain of Bahogo body. Bahogo, check with chain. To the village they come out, they went to cook there or Yahma. They went to go out there, so they say, no. Tamatari, Pimaka, Pia, Chomdwa, the wall. Take shower. Did not be a legion level, the time of people.
ဘုန်းကြီးတို့ကတော့မြားလည်းမလေ့ကျင့်ဘူးတင်းနှက်လည်းမလေ့ကျင့်ဘူးဒီနေ့တောင်မှခက်ငယ်ငယ်ရတခါတော့ပဲကြိုင်မှုတာပါဒီကြိုင်မှုပါဘူးငယ်ငယ်ရခေါ်လီဒိုးနဲ့တော့ကစားခဲ့ဘူးရပါလေဒီမှာချိန်ပြီးတော့ပေါ့လေရှိသူများအားလေးနဲ့စိုက်ပြီးတော့ပြည့်ရတာပဲပြစ်စားတော့ပဲထီအောင်လဲလွဲ့ချော်တာဒီများတာပါပဲဒါပေမဲ့လို့စိတ်ဓာတ်မကြပဲနဲ့ပေါ့လေလေ့ကျင့်ပေးနေလို့ရှိရင်နောက်လေ့ကျင့်တာရလာတဲ့အခါကျတော့ချိန်သားကြိုက်လာတာသိပြီးတော့လေ့ကျင့်တာရသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အထူးမချိန်ရပဲနဲ့ပြစ်မှတ်ဒိုးကိုပေါ့လေမြင်လိုက်တာနဲ့ကပြစ်လိုက်လို့ရှိရင်ထက်ခဲဆုံးဖြစ်သွားတာအဲ့ဒီခါကျလို့ရှိရင်ကလေးသဘာဝဆိုတော့ထပြီးတော့ခုံရလောက်အောင်ပေါ့လေကိုယ်လေးလည်းပေါ်သွားပြီးတော့ဝန်တာရှင်းနဲ့အားရသွားတာပဲကွာအဲ့ဒီသဘောမျိုးပါပဲကွာဒီအောင်ကိုချိန်ပြီးတော့ပေါ့လေအားစိုက်ပေးနေရတာပဲချိန်တာကသမစင်ကပ္ပပေါ့ဥတက်လို့လည်းခေါ်ပါတယ်လွယ်အားစိုက်တာဝိရိယခေါ်ပါတယ်တမောဝါယမလို့လည်းခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါကြီးကပါနေရပါတယ်လေ့ကျင့်လုပ်နေရတာပဲလေ့ကျင့်မှများပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အထုမချင်းရတော့ဘူးအထုလည်းပဲအားမစရတော့ဘူးသူ့ဟာလည်းနဲ့သူပေါ့လေအချိန်ပါနေတော့တာပဲအဲ့လိုဖြစ်သွားတယ်တတိသမารီတွေကလည်းနောက်ပိုင်းကချက်ကလေးကတ်ကလေးပေါ့ဖြစ်ပြီးတော့အယုန်နဲ့မစီထူးခြားခြားကြီးတက်လာပြီးတော့တဘာဝအစစ်ကိုပေါ့လေတည်တော့တာအထုသမารတဘာဝအစစ်မတွေ့သေးပါဘူးပုံရုပ်နဲ့ဟာအမူအရာရုပ်ဒီပုံမှာပဲစိတ်အတင်များပါတယ်ဘယ်လိုပဲဖြစ်စေတခြားတစ်ပါးစိတ်မရောက်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့တော်တာပါပဲပုံရုပ်ဆိုတာကဝမ်းပိုက်ပုံသဏ္ဍာန်ကြီးပေါ့လေအဲဒီပညာလျှောက်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခြေတော့ပုံသဏ္ဍာန်ကြီးပေါ့ဟာအမူအရာဆိုတာကဖောင်းလိုက်တဲ့အမူအရာပိန်လိုက်တဲ့အမူအရာကြွလိုက်လှမ်းလိုက်ချလိုက်တဲ့အမူအရာကိုယ်လိုက်ဆန်းလိုက်တဲ့အမူအရာအဲဒါဟာအမူအရာလို့ခေါ်ပါတယ်ဒီကတော့ပုံနဲ့ဟာအမူအရာဟာအပြောတက်ပါပဲတကယ်သဘာဝအစစ်တော့မဟုတ်ပါဘူးဒါလေ့ကျင့်ပြုပြီးတော့ချိန်သားကစီအားဆိုင်ပြီးတော့မှတ်နေရင်ကနေပြီးတော့လေ့ကျင့်တာရလာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပုံနဲ့ဟာအမူအရာကိုကြော်ပြီးတော့တကယ်သဘာဝအစစ်ရုပ်ကိုသွားတည်တာပါပဲသူအပြင်ဖောင်းနေမှတ်လို့ရှိရင်လေ့ကျင့်တာရလာတဲ့အခါမှာတောင်းလိုက်တင်းလိုက်လှုပ်လိုက်ရွေ့လိုက်ပေါ့အဲသဘာဝရုပ်တွေသွားတည်တာပိန်နေမှတ်လို့ရှိရင်လည်းပဲတကယ်သဘာဝစစ်ပုံမှာတဲ့ပြီးတော့ကြာသွားရင်ရော့ပြီးတော့ငြိမ်ပြီးတော့ရွေ့ပြီးတော့တထိတ်ချင်းသိရင်လားဒီမှကောင်းတဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဖောင်းနဲ့တစ်ပိန်နဲ့မဟုတ်ဘဲနဲ့အစစ်ဖောင်းလိုက်ပိန်လိုက်ဖြစ်နေတာလေးတွေသူတို့ကိုယ်တွေ့ပြီးပြောပြတာအမှန်အားရကောင်းပါတယ်အဲ့ဒါဟာသဘာဝအစစ်တွေ့တော့အဲ့ဒီသဘာဝအစစ်နဲ့တဲ့လို့အဲ့ဒီစိုက်ကြသွားလို့ကိုယ်ပိုင်ညာနဲ့သိနေတာပါပဲပုံဟန်မူရာသဘာဝသုံးဖြာနားလည်ကြည့်ကြလားသုံးမျိုးနားလည်ရပါတယ်အထုဆမှာတော့သဘာဝသိမဆိုင်သေးပါဘူးထင်ရှားပေါ်ရာရှုမှတ်ကသိတာတင်ပြလေဆိုတာပေါ့လေသိတာလေးတင်ပြတာပဲတော့ခုသိတာတင်ပြတာဒီကုနဲ့တင်ပြလို့ကမ္ဘာဆရာများလက်မခံသူတေသနာဆိုတာတွေ့ကြုံချက်စာစကားအစာမပါပဲနဲ့တန်စာမပါပဲနဲ့ရိုးလေးတင်ပြတာတရားလည်းဒီတိုင်းပဲဘာမှအစာမထည့်ရဘူးစကလုံးကြီးလည်းကြီးကျယ်ကျယ်လေးလည်းရွေးနေဖို့ရင်ကြီးတဲ့စကလုံးလည်းရွေးနေဖို့မလို့နားလည်ရင်ပြီးတာစကလုံးရဲ့နောက်မှာတန်းကလေးအတိတ်ပဲခါလေးရှင်းတော့ပြောနိုင်မှာဒါမှသူတေသနာသူတေတိစစ်ပါတယ်ကွာအဲ့လိုဖြစ်နေအောင်လို့ကြိုးစားဖို့လိုပါတယ်အခုနှစ်ပတ်လောက်ရှိသွားပြီဆိုတော့တော်တော်များများယောဂီဟာဘုန်းကြီးတို့လိုတဲ့ပုံစံပေါ့လေတော်တော်လေးကြာလာပြီလို့ဆိုရပါပါပဲအဲ့ဒါအတွက်တော့ဘုန်းကြီးတို့ဝန်တာပါတယ်ယောဂီတွေနဲ့ဆက်ပြီးတော့ဂုဏ်လေးယူပါတယ်အားလည်းပေးပါတယ်တော့ဘုရားလည်းအများကြီးထူးထူးခြားခြားကြီးတာပါတယ်အဲ့လိုအနေမျိုးဖြစ်အောင်လို့ယောဂီတွေလည်းပဲကြိုးစားနိုင်ပါစေလို့ညွှန်လင်းထားပါတယ်
Of course, in the beginning, it's not able to note in a concurrent manner. There's no assurance that your noting mind will be concurrent with the object, or you'll be able to aim at the object concurrently. Nor you will be able to apply energy consistently in the beginning. But you need practice in order to aim and apply energy. Sometimes you'll be able to hit the object, sometimes you'll miss it. Sometimes you'll be able to grasp the object, sometimes you might overshoot it or miss it, and not being able to grasp it. Like the case of target shooting with the arrow or gun, to hit the bullseye, to hit the target, you aim it. Of course, you aim to hit the center point, but you don't hit it all the time. Sometimes your arrow or the bullet might get into the circle close to the bullseye, but so long as you don't overshoot it, you don't miss it, it is good enough. Of course, there's no assurance that you'll be able to hit the bullseye in the beginning. Charo says that he has not had any practice about shooting or target practice. Only once he has handled a gun when he was young. But he played marble in his young days. And when he played marble, he aimed his marble at the opponent's object. And sometimes he hit, sometimes he missed. In the beginning, of course, he was not able to hit it. Sometimes he hit it, sometimes at other times he missed it. But with the practice, he was able to hit the opponent's marble, and what happened? He was so happy, overjoyed. He jumped with joy, became light-spirited because he was so happy that he was able to hit the target, and he was very happy at that. So you need aiming. You need a practice of aiming. That is Samma Sankappa or Vitakka alternately. Samma Sankappa or Vitakka. That is right aiming. And the right energy that you apply is Samma Vayama. So with the practice, as much as you practice, you'll be able to hit the target, so that in due course it becomes your second nature. You don't have to exert purposely. And as you apply this sati and samadhi, you are bound to hit the target, know the object. And if you are able to hit it, if you are able to note it properly and concentrate your mind, you are bound to see things in their true nature. Of course, in the beginning, you will not see the true nature. Excuse me. We call it in Pali sabhava. That is the essential nature of the object. So let us now, from now on, just say sabhava. There are three things that you observe during noting. Whether you note during sitting or walking. In sitting you note the rising and falling of the abdomen, and in walking you note the movement of your foot. Now first of all, you'll be seeing the form and manner, and not yet the sabhava, the essential nature.
Form means when you're noting during sitting, you might see the abdomen, your abdomen. And when you're walking, you might see your foot. That is seeing the form. Seeing the manner means when you're noting rising and falling, you will only observe rising and falling of the abdomen. And during walking, you will see the lifting, moving and placing of your foot, or bending and stretching of your limbs. All these observations of form and manner are concepts, not the ultimate realities, or sabhava. But as you go on practicing, you will see sabhava going beyond the form and manner. You will see the essential nature beyond the form and manner, such as when you're noting during sitting, rising of the abdomen, you will notice the stiffness, tension, movement, heat, cold and so on during rising of the abdomen. And when you're noting falling, noting the falling as the falling, you might observe relaxation, movement, heat, cold, whatever. These things are the sabhava, essential nature, or essential qualities. So, in this way, you will see the essential nature step by step, and this is quite encouraging. These observations are your real observation, experiential knowledge gained through experience. That is seeing the form, manner, or the sabhava. As we have said, in the beginning you won't be able to see the sabhava, the essential nature. But during reporting to your meditation teacher, you just mention whatever you observe. Not from your imagination or thoughts or fantasies. Just like when we do research, we report in our research project the actual observations, not our imaginations. In simple language, not in complicated language, so long as it is understandable. That is the real research. Now it is already two weeks already now, and perhaps the yogis might have become settled in their practice, seeing the true nature of the objects, and it is quite encouraging. Jaro says he is very proud of it and is happy to see yogis being able to practice in this way. ရှုမှတ်လို့သဘာဝတရားတွေရှင်းရှင်းပြတ်ပြတ်သားသားသိသွားတိုင်းမှာပေါ့အဲ့လိုမသိခင်ကာလကအခြေခံအနေနဲ့ပေါ့ဒီရှုတိုင်းအချိန်ဟုတ်ပါအောင်ယုံကြည်မှုနဲ့ဆန္ဒဒါကရှိနေရပါတယ်သတိပဋ္ဌာန်အကျိုးကိုကောင်းကောင်းသိနာလည်ပြီးတော့ခံယူချက်ပေါ်ဒီမှာလက်ခံအတည်ပြုဆုံးဖြတ်ချက်တကယ်ကိုသတိပဋ္ဌာန်အကျိုးရလို့တဲ့ဆန္ဒဒါရှိပိုင်းမှာပြည့်စုံနေရပါတယ်ဒါမှအထုတ်တဲ့အခါမှာအရှိန်အဟုန်ပါရပါတယ်သူကတော့အခြေခံမကောင်းရင်တော့အထုတ်ဒီခါမှာအရှိန်အဟုန်မပါပါဘူးဆန္ဒပြင်းပြီဆိုလို့ရှိရင်ပုံမှန်ကြိုးစားမှုရောအရှိန်မြင့်ပြီးတော့ကြိုးစားမှုရောအစစ်အစစ်ကြိုးစားမှုရောဒါတွေဖြစ်လာတော့တာပဲရွယ်စုအားလည်းပဲဒါလည်းဖြစ်လာတော့တာပဲဒီဆွမ်းအားတွေလည်းပဲအလိုလိုဖြစ်လာပါတယ်တော့ကြိုးစားရင်ကြိုးစားလို့
အဲ့ဒီစွမ်းနှစ်ခုတစ်စီပါနေလို့ရှိရင်တတိဟာအရှိန်အဟုန်နဲ့ဖြစ်လာတော့တာပဲကက်ကလေးချက်ကလေးဖြစ်လာတာတတိဖြစ်ရင်ခဏိကသမာဓိလည်းဖြစ်လာတော့တာပဲနောက်လေ့ကျင့်တာရတဲ့အခါအယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့တက်ပြီးတော့သဘောမှန်နေလည်းသိလာတာတတုတ်သဘာဝတရားသိသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တက်ခွဲကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတကယ်အောင်းဝယ်ကောင်းတဲ့ကိလေသာကိုနှိမ်နှင်းတဲ့ဓာတ်တွေပေါ့လေအစိတ်ပိုင်းတွေပေါ့လေတပ်ပေါင်းစုတွေပါနေတာအဲ့ဒါအောင်းစရာကောင်းတယ်ဘုန်းကြီးပြောနေတာဒါကြားနေတာဖြစ်တာကတော့တခဏလေးပါပဲတော့ဒီတော့ဓမ္မအတွင်းဟာသိတန်ဖို့ရှိတာပဲဆိုတာသဘောပေါက်နားလည်ရပါတယ်အားဆိုင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးစွာရှိလို့ရှိရအောင်မစိတ်ကလေးစိတ်ကြတော့တာကတမောင်မမဲ့ခင်ပါသွားတယ်သူကကိလေသာလည်းမခံပယ်လှမ်းတယ်ဆွေးနွေးစွာရှိရတဲ့တမန်တတိမဲ့ခင်ပါတယ်သူကစိတ်အစဉ်ကိလေသာမဝင်ရအောင်ကာကွယ်ပေးတယ်ရှိရအောင်မစိတ်ကလေးစိတ်ကြတိုင်းစုစည်းဟုတမာရီပေါ့လေတမာရီမဲ့ခင်ပါတယ်ဝိရိယတတိတမာရီဒီသုံးမျိုးဟာတမာရီခန္ဓာတမာရီဥစုတရားပါပဲတမာရီခန္ဓာလို့လည်းခေါ်တယ်တမာရီသိက္ခာလို့လည်းခေါ်ရတယ်တမာရီသာသနာလို့လည်းခေါ်ရတယ်သူဖြစ်တဲ့ခိုက်တံမှာအမိစ္ဆနာအစရှိတဲ့និဝရဏတရားတွေငြင်းဝတ်သွားအောင်ပြည့်လို့တဲ့တတ္တိရှိတာမဟုတ်လို့သူသမထလို့လည်းပဲဒီလိုလည်းခေါ်ရတယ်ဓမ္မတကယ်ငြင်းဝတ်ပြီးရအောင်လုပ်နေပါတယ်သူကကြက်တိုင်းအဲ့ဒီခိုက်တမှာပရိယုဌာဏကိလေသာတွေငြိမ့်ပြီးတော့ဖြစ်ခွင့်ကိုမရတော့ပရိယုဌာဏကိလေသာမာရတွေပေါ့ဒီသမာဓိသိက္ခာနဲ့နှိမ်နှင်းဖြစ်စီပေးနေတာပဲဖြစ်ခွင့်မရအောင်ပေါ့လေအခွင့်မသာအောင်ပေါ့လေပြုလုပ်တာဒါနှိမ်နှင်းဖြစ်စီတွေခေါ်ပါတယ်ဒီအာရုံနဲ့မစိတ်နဲ့တက်ပြီးတော့သဘောမှန်လေးတည်နေတာကဒါပညာခန္ဓာခေါ်ပါတယ်ပညာသိက္ခာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ပညာသာသနာလို့လည်းခေါ်ပါတယ်ဒီနည်းနဲ့ပဲတဘာဝတရားကိုတည်တိုင်းဒီထဲကတက်ခွဲကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်သမာဓိသိက္ခာ3မျိုးပညာသိက္ခာ2မျိုးအဲဒါပစ္စင်ကြီးကမက်ကခေါ်ပါတယ်အင်္ဂါ5ပါးရှိတဲ့လမ်းကြောင်းနဲ့အင်းကြီးရာနဲ့တွားလမ်းကြောင်းလို့ဒီလိုဆိုပါတယ်ဒီတိုင်းအဲဒီတက်တူပါနေပါတယ်အဲဒီအင်္ဂါတွေပါနေပါတယ်သတိဆောက်နေတဲ့သီလတွေမပြည့်ပြည့်စင်ကြဲနေလို့ရှိရင်သီလပိုင်းဆိုင်ရာကဟုတ်လားတမဝါကျသမကမ္ဘာတနဲ့သမအာဇီဝပေါ့လေသီလခန္ဓာဆိုတာဒါပြည့်စုံနေပါတယ်သီလသိက္ခာလည်းပဲပြည့်စုံနေပါတယ်သီလသာသနာလည်းပဲကိုယ်မှာကတ်နေပါတယ်ဒီနည်းနဲ့ပဲဝိတိကမကိလေသာတွေဟောဒီသီလနဲ့နှိမ်နှင်းထားတာရှောင်တိတ်နေနေနေတာတော့သီလမဲ့ခင်လည်းပါတော့ပါတယ်ခုနပညာမဲ့ခင်ကတော့ကိလေသာမျိုးပါပြတ်သွားတယ်သီလနဲ့ဝိတိကမကိလေသာတွေနှိမ်နှင်းပြီးရှောင်တိတ်ပြီးတော့ပယ်ပြီးသမာဓိနဲ့ကပရိယုဌာဏကိလေသာတွေကိုလည်းပဲနှိမ်နှင်းနေပြီမျိုးအောင်ပြုလုပ်နေပြီပညာနဲ့ကမျိုးကိလေသာပါပြတ်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ကိလေသာအကျဉ်းအလအနုတတ္တဝါတွေကိုအကျိုးမဲ့ဖြစ်အောင်တိုက်တွန်းခြင်းအားဖြင့်တတ်တဲ့တရားစုတွေဂုံတတ်တဲ့တရားစုတွေပါလို့အခိုက်တာပါသူကအပေါ်စီရနေတာပဲစက္ကန့်တိုင်းမလားအပေါ်စီရနေယောဂီမှတ်တဲ့ယောဂီဆိုလို့ရှိရင်ဒါပေါ်စီရနေတာပဲဒါကိလေသာကိုအနိုင်ယူတယ်လို့ခေါ်ပါတယ်သူကပူလောင်တဲ့တတ္တိရှိတာမဟုတ်လို့အပူကြီးကင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အေးချမ်းမှုခိုက်တန်ရနေတာပဲအဲဒီအေးချမ်းမှုခိုက်တန်လေးတွေစုလိုက်တဲ့အခါကျမှတော့ပြီးသားတဲ့အမဂ္ဂရရှိတဲ့အေးချမ်းမှုကြီးပေါ်လို့နောက်ပိုင်းကျမှပြုံးနေရနိုင်ပါတယ်အဲတော့တကယ်ပြီးသားတဲ့အေးချမ်းမှုရလို့တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာအစောပိုင်းနဲ့ကအချိန်ပိုင်းအေးချမ်းမှုလေးတွေရအောင်အခုလိုကြိုးစားနေရတာပါပဲအဲလိုကြိုးစားနေတာဟာသီလသမာဓိပညာအကျင့်တရားတွေပေါ့လေပါနေတော့မက္ခင်7ပါးအကျင့်တရားဆိုတာလည်းပဲအလိုဒီထဲမှာပါပြီးဖြစ်သွားပါပြီ Every time you activate your mindfulness,
and know the object, you are able to concentrate your mind. But you need, as a forerunner of in the practice, the force of your practice. Force means, in order to be able to do it energetically, you need faith and zeal, called chanda in Pali. Knowing the advantages and benefits of the practice of Satipatthana, you come to accept it, that is having faith, and with faith you will be able to become desirous to undertake the object, that is your zeal, chanda. Because you know the understanding the benefits, you will wish to gain these benefits, that is your zeal. Then only there will be force in the practice. This is the basis. Without force, without this energy, without this faith and zeal, you will not be able to activate your mindfulness. You will not be able to undertake the practice meticulously. And with zeal, you will undertake the practice step by step, aiming your mind at the object, applying your energy. In this way, you will be able to energize your mental powers. And as much as you undertake them, there will be more and more energy, and you'll be able to undertake your activate your mindfulness with force excuse me, and be able to hit the object. With the mindfulness, with the force of mindfulness, there will be the force of concentration, samadhi. And as much as your nodi mind is concurrent with the object, you see things in their true nature. And seeing this sabhava, you will be overcoming and subduing or winning over the kilesas, the defilements, in a very wonderful manner. So every mindfulness is essential, is important. Application of energy is sama vayama. With the application of this energy, vayama, you will not accept the defilements, kilesas. Instead, you will overcome them. And with the activation of mindfulness sati, your mind is protected from kilesas, defilements. And with the mindfulness, you'll be able to gain concentration. In this way, you'll be able to practice the three energies, the three mental states, namely viriya, sati, samadhi. And this group is known as samadhi khanda, the concentration group, or samadhi sekha, concentration training, or samadhi sasana, concentration teaching. Now, at this moment, you'll be able to calm and subdue the hindrances to progress, beginning with the hindrance of sense desires, kamachanda, nivaranas, and subduing them, or calming them, or overcoming them. You are said to have gained samatha, tranquility, concentration, tranquility practice. And with this, you are able to overcome and subdue the obsessive type of mindfulness known as pariyutthana kilesas, and they will have no chance to raise their heads. So this is the result of samadhi sekha. So that these kilesas you will not become obsessed with these kilesas. You are said to have subdued them, or overcome them, or calmed them. And with the
aiming of your noting mind at the object, as much as you aim it correctly and precisely, you are bound to see the true nature of the objects. And this gives rise to Panya Saika, Pinyakhana, the wisdom group, or Pinya Saika, the wisdom training, or Pinya Sadhana, wisdom teachings. So every time you see this, the Sabhava, you are said to have practiced or gained the 3 Samadhi Saika, concentration group, and the 2 Panya Saika, wisdom group. All these 5 factors are said to have gained. In the beginning, you are sustaining your sila so as not to break or weaken them, sustaining the